Hoş geldiniz. Ruhun yolunda, yaşamla ölüm arasındaki o ince çizgide yürüdüğümüz bu yolculukta bize katılın. Çünkü bu yol, hepimizin yolu. Bugün sizlerle Robert Williamson'ın hikayesini paylaşacağız. Onun hikayesi, ölümün eşiğinden dönmenin bir insanın tüm hayatını nasıl kökten değiştireceğini bizlere gösteriyor. Deneyim öncesinde, kendi deyimiyle çok çılgın bir hayat yaşayan Robert, bedeninden ayrıldıktan sonra kendisiyle yüzleşir. Cennet ve cehennemi görür ve yaratıcıyı hisseder. Işığa geçmek üzere kendisine bir seçim şansı daha verilir. Bedenine döndüğünde artık bambaşka bir kişi olarak yaşamını yeniden kurar. Robert'ın deneyimi şöyle başlıyor. Yaklaşık 25 yıl önceydi. Robert, o yıllarda ruhani veya dini bir inanca sahip değildi. Deneyiminden önceki 3 ay boyunca eşi geceleri uyku sırasında sık sık nefesinin durduğunu fark etmişti. Hatta en kötü gecelerden birinde 180 kez nefesinin kesildiğini saymıştı. Robert doktora gitmeye ikna oldu ve kendisine uyku apnesi teşhisi kondu. Üstelik bu durum oldukça ciddiydi. Doktor, ölümcül olabileceği konusunda onu uyarmıştı. Ancak ölümü umursamayan, öte aleme inanmayan Robert, bu uyarıları ciddiye almadı. Hatta doktora olursa olsun dedi. Bir gece nefesinin kesilmesi her zamanki gibi bir sarsıntıyla değil, daha sakin bir şekilde gerçekleşti. Bu sırada ruhunun bedeninden ayrıldığını hissetti ve daha önce hiç deneyimlemediği tarifsiz bir özgürlük ve sevinç hissiyle doldu. Kendini ağırlıksız hissediyor, bunun harika bir rüya olduğunu düşünüyordu. Sonra kendi bedenini gördü. Gözleri kapalıydı ve nefes almıyordu. Bedenine dışarıdan bakmak şaşırtıcı bir deneyimdi. Rüyada olup olmadığını anlamak için kolunu çimdiklemek istediğinde kolunda dövmelerinin olmadığını gördü. Bedeni tertemiz ve pürüzsüzdü. Bu durumun doğru olmadığını, bir gariplik olduğunu düşünürken odada bir varlık hissetti ve oda kararmaya başladı. Odanın dışına doğru çekiliyor ancak uyandığında eşinin kendisini böyle göreceğini düşünüp onu geride bırakmak istemiyordu. Çekilme hissi giderek şiddetlendi ve siyah bir girdap onu yuttu. Bu girdabın içinde sürüklenirken hayatı gözlerinin önünden bir film şeridi gibi geçti. Sadece anıları görmekle kalmıyor, her anın özünü ve o olaylarda hem kendisinin hem de başkalarının hissettiği tüm duyguları hissedebiliyordu. Gördüğü ve hissettiği şeyler arasında pozitif anlar olsa da olumsuz deneyimler ezici bir çoğunluktaydı. Karanlık derinleştikçe içinde bir korku belirmeye başladı. Bu korku yaklaşan kıyamet hissiydi. Saf bir olumsuzluk ve insan aklının kavrayabileceği her düzeyde yoğunlaşan bir kötülük hissiydi. Bu siyah boşlukta uzaktan gelen fısıltılar ve çığlıklar duymaya başladı. Normalde bu dünyada hissedilmeyen, giderek güçlenen korkunç kokular ve tatlar da deneyimin bir parçasıydı. Bu durumdan kurtulmak için çığlık atma veya bir kurtarıcı arama ihtiyacı hissetmedi. Çünkü hayatı boyunca kendine güvenmişti ve Tanrı hakkında hiçbir bilgisi yoktu. O an artık hayatta olmadığını ve bu durumu kabullenmek zorunda olduğunu anladı. Etrafında sayısız ruhun varlığını hissediyordu. Hepsiyle birlikte onların da yaşadığı negatif hisleri paylaşıyordu. Hatta bazılarının deneyimi kendininkinden çok daha korkunçtu. Orada anladığı bir diğer benzersiz şey ise zamanın var olmayışıydı. Ne ileri, ne geri, ne yukarı, ne aşağı. Hiçbir yönde zaman diye bir şey yoktu. Sanki sonsuzluk gözlerinin önüne serilmişti. Daha önce duyduğu cehennem tasvirlerinin aksine Robert'ın deneyiminde ateş yoktu ancak yaşadığı şey daha da kötüydü. Açlık, susuzluk
ve tarif edilemez bir bireysel sefalet. Sanki 0 derecede, dondurucu bir soğukta ancak vücudu yanıyormuş gibi hissediyordu. Işık ve sıcaklığın yokluğu her molekülünde hissettiği bu dayanılmaz acıyı yaratıyordu. Robert, "Buradayım ve yalan söyleyemem," diye fısıldadı. Bildiği tek şey tüm gerçekliğin ortaya çıktığı ve hayatı boyunca yaptıklarının hiçbir mazereti olmadığıydı. Kaderini hak ettiğini hissediyordu ve kurtarılmak için çığlık atmıyordu, sadece anladığını kabul ediyordu. Tam bu anda Robert'ın üzerine tarifsiz bir ışık patladı. Hayatında hiç hissetmediği, saf, koşulsuz bir sevgiydi bu. Işık, bu dünyada olmayan bir renkte, parlak ve canlıydı. Şefkat, ilgi ve sevgi gibi tüm pozitifliklerin özüydü. Bu ışık karşısında diz çöktü. Her zerresiyle alçak gönüllülük hissiyle doldu. Işık, güçlü ama aynı zamanda sessiz bir şekilde ona bir seçim hakkı olduğunu söyledi. Robert, her şeyi hak ettiğini düşünüyor, kendisine bir seçim hakkı verilmesine anlam veremiyordu. Ancak bir başka aydınlanma yaşadı. Robert, oradaki her ruhun ortak bir duyguyu paylaştığını fark etti. Bu, cennet ve cehennemin var olduğunu, herkesin bir zamanlar yaşarken bir seçim hakkına sahip olduğunu bilmekti. Oradaki herkes artık bunu anlamıştı ve bu bilgi onların içinde bulundukları korkunç varoluşu daha da katlanılmaz kılıyordu. Robert ışığa döndü ve "Bana gösterdiğin her şeyi gördüm ve bu şansı hak etmiyorum," dedi. Işık daha da parladı ve sevgiyle doldu ve bir kez daha "Burada bir seçim yapma fırsatın var," diye yineledi. İşte o an ışık Robert'a sola bakmasını söyledi. Baktığında bu korkunçluğun ortasında yemyeşil bir çimenlik ve üzerinde yaklaşık 3-4 yaşlarında küçük bir kız çocuğu gördü. Çocuk çimenlerin üzerinde durmuş, onu ışığa doğru çağırıyordu. O kadar güzel ve meleksiydi ki düşünceleri Robert'a akıyordu. "Işığa adım atman gerekiyor. Hayatında bu fırsata ihtiyacın var." Robert bu gördüklerinden sonra ışığa doğru ilerledi ve tam o anda yatağında "Tanrı'yı hissediyorum," diye bağırarak uyandı. Yüzü ve tüm bedeni gri renkteydi. Soğuk terler içindeydi ve tüm kasları kramp geçiriyordu. Aşırı derecede susuzdu. Eşi uyandı, eşine uzak durmasını söyleyerek yatağından yere yuvarlandı. O dönemde eşiyle araları pek iyi değildi ve eşi geri çekildi. Yerde sürünerek salona gitti ve 5 galonluk bir su şişesi buldu. Hem üzerine dökerek hem içerek şişeyi bitirdi ve şok içinde, ıslak zeminde, cenin pozisyonunda 1 saat boyunca yattı. Robert bu deneyimi uzun süre kimseye anlatmadı. Ancak bu olayla birlikte sanki beynine inanılmaz bilgiler indirilmişti. Sanki boş bir kap gibiydi ve içi insanlık, şefkat ve empatiyle ilgili bilgilerle dolmuştu. İncil'i baştan sona okumaya başladı ve birçok şeyin anlamını kavradı. Hayatında hiç sahip olmadığı bir empati ve şefkat duygusu gelişti. Küçük kız aklından çıkmıyordu ve sık sık dua ediyordu. Bir ses sürekli "Bu kızı tanıyorsun, onu biliyorsun," diyordu. Aylarca süren bu sesin ardından Robert hayatını değiştirdi. Tüm günahlarını dile getirdi ve tövbe etti. İşte o zaman sonunda o küçük kızın kim olduğunu anladı. Eşiyle çıktığı ilk yıllarda eşi hamile kalmıştı. Ancak bebeği aldırmaya karar vermiş, o da hiç sorumluluk almamış ve bu karara karışmamıştı. Orada gördüğü kız çocuğu onun kendi kızıydı. Robert, eşiyle 29 yıldır evli ve eşi artık onun en iyi arkadaşı. Robert şunları söylüyor: "İnsan ruhunun ömrü sonsuzdur.
Hatta bu dünyaya gelemeden ayrılmak zorunda kalanlar bile. Cennette onlara mükemmel bir şekilde bakılır ve ilgilenilir çünkü oradaki mükemmel sevgiyi gördüm. Hepimiz anlamalıyız ki burada olduğumuzu sandığımızdan çok daha fazlasıyız ve bu hayattan çok daha büyük bir şeyin parçasıyız. Bana inanmayabilirsiniz ama bu gerçek. Bizler, bu deneyimleri yaşayanlar, kim ne derse desin, gerçeğin bu olduğunu biliyoruz. Mutluyum, geceleri çok rahat uyuyorum. Kendimi affetmeyi, sevmeyi ve paylaşmayı öğrendim. Yaşadığım şeyi yaşamasaydım, benim gibi birinin bu kadar büyük ölçüde değişmesi mümkün olmazdı. Bu yaşadıklarımdan şüphe duyabilirsiniz. Bunda bir sorun yok. Ama dilerim ki bir gün bizlerin anladıklarının bir kısmını sizler de anlarsınız.